Bonjour tout le monde, on va vous raconter l'histoire des trois petits cochons. Bon, on va pas commencer par le début. On commence par le moment où les trois petits cochons décident de construire leur maison en paille et en bois. Leur propre maison comme des grands. Les deux plus jeunes cochons ont vite fait de construire leur maison en paille et en bois. On a fini nos maisons. On a le temps de danser et de manger des bonbons. Pendant que ses deux petits frères s'amusaient, l'aîné des cochons construisait déjà sa maison en briques solides. On a fini nos maisons. On a le temps de danser. Venez m'aider au lieu de danser comme des fous. Vous allez le voir, vous allez le regretter. Regardez, je vais monter sur le toit de ma maison et je vais sauter. Oh papa, on a fini nos maisons. On a le temps de danser et de manger des bonbons. Pendant ce temps-là, derrière un arbre dans la forêt, parut la silhouette d'un loup affamé. Oh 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 oh, deux délicieux cochons qui dansent. Ils n'ont pas une idée sur mon ventre affamé. On a une idée pour manger. Il faut faire bien. Il faut Tu te crois à l'abri derrière ton tas de paille? Je vais souffler et le tas de paille va partir dans tous les sens et tu resteras tout seul à ma portée. Je vais te déguster, petit cochon, tu vas voir. Croyez à l'abri derrière votre ridicule tas de bois. Je vais le souffler avec mon souffle fort. Je vais vous déguster, petit cochon. Ouvrez cette porte, petit cochon, je vais vous manger tous les trois. Ah, et cette maison, décidément, elle est très solide. Ah, je vais faire le tour. Voyons. Faut bien que je trouve un moyen pour rentrer et les manger. Ah, je crois que j'ai trouvé. Hop, une cheminée, tiens. Je vais rentrer par la cheminée. Je vais pousser, je pousse. Pousse encore, pousse. Et voilà, hop, le feu, au secours, le feu, je brûle, la main derrière qui brûle, je cours vers le lac. Et voilà, les trois petits cochons se sont débarrassés du grand méchant. Ils vont ainsi habiter dans leur maison solide en briques.